Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, mejuah-juah man banta i ja pe kita ringan i bas paksa enda. I bas kesempaten enda isehken kami si jadi renungen man banta kerna Kata Dibata i bas perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Enggo radu ras kita ngoge Kata Dibata si erpalasken Epesus 2 ayat 8 seh 10. Surat Rasul Paulus man perpulungen Epesus. Bahan perpulungen jabu-jabunta pe i bas minggu enda ikawitken ku bas ngelitken ras ngerawat inventaris gereja. Senina ras turang, lit ende-enden anak sekolah minggu si ningetken kerna antusen gereja. Gereja bukanlah gedungnya, tapi gereja adalah orangnya. Gereja e me kalak si enggo ipilih Dibata ndarat i bas kegelapen nari, bengket ku bas terang Kristus guna ngaloken keterkelinen. E maka gereja e me persadan kalak si erkiniteken man Tuhan Jesus. I bas perdalinen pantekna gereja, menaken kin kenca nusur Kesah Si Badia i bas wari Pentakosta, gereja pantek i doni enda. Menaken i Jerusalem nari, bage pe seh ku kuta-kuta, kota ras negara si deban. Seh pe gereja enggo iaturken, gereja persadan kalak si erkiniteken ndai ibahan sada organisasi. Jadi, guna kiniraturen perdalinen anak-anak Tuhan si enggo tek man Tuhan Yesus, ersada i bas sada organisasi. Contohna bagi gerejanta GBKP, lit i je pengurusna, lit tata gerejana, bage pe lit program-program si man dahinenken, program-program si palasna e me arah visi misi GBKP. Jadi, sue ras tema renungen perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda, ngerencanaken ras ndahiken. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan. Arah renungen Kata Dibata si nialoken kita i bas paksa enda, tangkas kal ituriken Rasul Paulus kerna kuga turi-turin orat nggeluh kalak si enggo ngaloken Tuhan Yesus jadi Tuhan ras Juru Selamatna. I bas ayat 8 iturikenna, "Sabap erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. Erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e." Jadi si pemena, kita selaku gereja enggo kap ngaloken keterkelinen i bas Dibata nari, arah lias atena, arah perkuah atena, e me arah AnakNa si Tonggal Tuhanta Jesus Kristus. Man kalak si tek, ia enggo ngaloken keterkelinen. Jadi, kita selaku gereja arus tetap njaga kerna kebadian geluhta, njaga gelah i bas kegeluhenta i doni enda, kita tetap nerusken dahin-dahin si enggo idahiken Tuhan Jesus. Jadi, e me lebe si pemena, identitas selaku anak-anak Dibata, selaku kalak Kristen, selaku gereja, kita enda enggo ngaloken keterkelinen. Jadi, i bas kita enggo ngaloken keterkelinen e, tetap harus sijaga. Jadi, salah sada i bas njaga kebadian kegeluhen e, e me maka lit persadan. Persadan, e me lit gereja. i bas gereja secara organisasi persadanta, i je kita ngorati kerna Kata Dibata, i je kita bersaksi si megati kataken tri tugas panggilan gereja bersaksi, bersekutu, i je kita pulung, i je kita berdiakonia, ngelai, si sampat-sampaten, si keleng-kelengen. Berdiakonia labo terjeng i bas persadanta saja pe, tapi pe seh ku tengah-tengah masyarakat ras tinepa Dibata. Jadi, endam, kita enggo terkelin. Jadi, gelah seh pagi paksana pe kita dadingken doni enda, kita tetap njagai kebadianta. Adi bahasa Paulus, "Aku enggo erpala-pala seh ku garis finish." E maka gereja enda tetap ngerencanaken, tetap ngerencanaken ndahiken dahin-dahin gereja ndai. Jadi, ikawitken renungen perpulungen jabu-jabunta enda ngelitken ras ngerawat inventaris gereja. Jadi, kai kin si nikataken inventaris gereja? Inventaris e me kerna perkakas-perkakas si mendukung kerina dahin-dahin i bas gereja, subuk bersaksi, bersekutu, melayani. Contoh, bagi gedungna, bage pe kerna alat-alat musik, bage pe pendukung-pendukung pelayanen si deban. Jadi, rikutken program, rikutken perluna, endam si perlu irencanaken. Ngelitken, ras adi enggo ilitken, tentu iukurken ka pe kerna ngerawatsa. Ngerawatsa. Nah, jadi, endam. Si peduaken, senina ras turang, kita selaku gereja nerusken dahin si enggo idahiken Tuhan Yesus, e me erkiteken persadanta ras Kristus Yesus. Arah surat Rasul Paulus enda pe man perpulungen Efesus enda, isingetken Rasul Paulus. Tinepa Dibata kap kita, i bas persadanta ras Kristus Yesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Ertina, kita kap aron Dibata guna nerusken dahin si enggo idahiken Tuhan Yesus, guna maba keselamaten. Sebab radu ras kita meteh maka misi Yesus reh ku doni enda e me misi universal, keselamaten secara universal. Labo man kalak Jahudi saja pe, tapi man doni enda, doni enda tinepaNa kap. Jadi sura-sura Dibata supaya syalom Allah ada di dunia. Syalom Allah, damai sejahtera Allah ada dalam dunia. Gereja muat bagin. Kita me gereja e. Jadi, i bas ndahiken dahin ndai, tentuna lit me perkakas-perkakas, lit me sarana-prasarana pendukung si harus silitken, gelah reh ulina kita i bas ndahiken dahin-dahin pelayanan ndai. Jadi, endam mari dage sibuat baginta. Mari sibuat baginta. Terlebih paksa-paksa enda, enggo me lit piga-piga gereja pe ibuka masa-masa pandemi enda, tentuna enggo ka sisesuaiken ras protokol-protokol kesehatan, enggo ka kita perlu mbue nambahi inventaris. Temp gun untuk pengukur suhu tubuh, bage pe alat semprot guna disinfektan, hand sanitizer, masker, erbage-bage si niperluken kita guna ngikuti kerna protokol-protokol kesehatan, gelah ola kita terpapar virus corona. Jadi senina ras turang, tentuna kebutuhen enda bage pe ngelitken inventaris gereja enda isesuaiken ras kebutuhen sue ras paksana. Jadi, nuate maka gereja i bas ngerencanaken uga gia kecibal si lit i sekelewetta, pelayanen la banci ngadi. Kita harus pentar. Inventaris silitken gelah tuhu-tuhu pelayanen e pe banci terdahiken. Jadi, tentuna inventaris enda mbelin kal arapen, kita banci kerina muat bagin e jadi pengataken bujurta man Tuhan. Si pepayo, ntah lit ka kita pernah ku ingan si deban, si idah, si ukurken, "Oh, enda mehuli kal kap dikune tamaken enda i bas gereja. Mehuli kal kap dikune enda jadi inventaris gereja." Jadi, enda ras-ras kita senina ras turang. Gelah tuhu-tuhu, kerna dahin-dahin gereja enda pe reh ulina banci sidahiken ku lebe enda. Terpuji gelar Dibata, Mari sibuat baginta i bas ngelitken inventaris gereja, bage pe engkelengi barang-barang inventaris si lit ndai. Lang piga-piga contoh da kam, megati ka nge piga-piga gereja. Gelgel ku sikapken i bas gereja kitab ende-enden, tah pe liturgi. Lit ka pe seh Pustaka Si Badia. La tande tahunna enggo urak setengah. La kerinana engkelengisa. Jadi, senina ras turang, arah kata Dibata enda, e kerinana tanggung jawabta isehken. I bas muat bagin, ngelitken inventaris, bage pe ngerawat inventaris. Terpuji Dibata, Dibata si masu-masu kegeluhenta, sehat-sehat, juah-juahen kita kerinana. Amin.